Blitar ataupun Bandung Motekar, saya akan coba untuk mengekspos kawasan-kawasan perkampungan yang ada di kawasan Bandung Jawa Barat. Ini adalah suasana pesawahan ataupun perkampungan yang sangat asri. Sekarang saya akan coba untuk mengekspos pesawahan, perkebunan, dan pegunungan. Dan banyak juga saung-saung yang sangat jenik ya. Nah ini bro, salah satu pesawahan yang ada di kawasan Bandung Jawa Barat. Detailnya mateng penyaho orangnya di mana. Cipurai, ayo desa naon teh? Karya Mukti, Cipurai Karya Mukti, Bandung Barat ya. Ayo kecamatan mana ya? Kapalnya, Sunan Kerta. Hari itu dia mau ke Andes sama nanya. Ah, mau urus pertigaan anak. Oh siap aja. Salah satu contoh perkampungan yang sangat asri dan jalan juga masih sepi. Nah, pokoknya mau mantap bro, terasa di mana? Terasa di lemur, we. Jadi genahin gitu. Tolong berikan komentar tentang Bandung Motekar di bawah komentar di kolom komentar ya, supaya Bandung Motekar berkarya terus menampilkan suasana-suasana perkampungan-perkampungan yang ada di kawasan Kabupaten Bandung. Nah, ini suasananya bro, suasana perkampungannya. Mudah-mudahan gambar ini menjadi mewakili rasa kangen kalian yang pernah diam di perkampungan seperti ini. Di sini masih ada yang jembatan yang pakai kayu. Jembatan yang pakai kayu. Ada juga yang pakai, yang jembatan masih pakai kayu, masih natural. Di kawasan Kabupaten Bandung itu masih ada jembatan yang pakai kayu. Bukan di Sumatera aja. Nah, ini suasananya sangat kampung banget. Baik, kasih lapan kan ya, teras. Oh, teras. Ya, ayah arahnya mas sore yang ke Pak Rawasnya kemana? Ya, ke Jawa Barat. Oh, ke Sulap, ke Pertigaan. Ya. Oh, siap. Oke bro, semoga video ini bisa mewakili rasa kangen kalian kepada kampungnya masing-masing dan tetap diberikan komentar-komentar kalian. Bisa kita lihat di belakang salah satu pesawahan yang sangat menakjubkan, dan saya akan coba untuk jalan-jalan ke perkampungan-perkampungan, menyisir jalan-jalan perkampungan. Bagaimana view-view-nya dan bagaimana pesawahan-pesawahannya? Itu komentar-komentar kalian tentang Bandung Motekar. Oke, makasih bro, makasih banget.